Де дика хилда шун массане. Хоза хӀама малх. Малх ара баьллинге яц, цискажа арадовла дохьадала малхе. Фу яхаш, милёк? А? Фу яха? Котамаш тӀурс хьахалга ховагӀан. Ераш укхаза со йолча яхе хьатӀаӀат. Рыжик! Фу яхаш, милёк? Ага. Ала къамаьл ма дувц йоах. Тха немцечо. Зангуч! Саг вац цу гӀус. Зангуч, Ӏохайна вий хьо? Хайна вац. О, Ӏохайна. Молодец. Ӏовижал, Зангуч. Молодец. Дукха дезий хьо? Голос. Молодец. Молодец, вой, молодец. Котам корте, котам накхе. Зангучас бу тха. Можно, можно, да. Укхун юкъе-юкъе из бедарг йоаллар деза. Обязательно деза. Ер доацаш тхога йиш яц. Укхаза цӀогала шорта да. Ер ерс Исахьан ши котам. Ер же 6 киле йовлар. Аз дийна йолаш из яр. Да, ер 5300 граммаш йолаш я. Бройлераш. Ераш тхона урс хьакхача хоза хетац, тӀаккха кхоана хьаьший боагӀа цига, Дала аьнна дале. Ераш хьаьшашта. ВӀашагӀъяха, йилла-йилла. Да, из де. Хьал, йилла тха борал бӀаргайна йиш йола тӀаккха. ЦӀера яхе-яхе, яхь яла яьнна шийна Ӏай. ХӀана аьнна, из цӀог хьалтӀал дуллаш я. Ший цӀог марца-марце. Юха йоахкар. Хьал иштта. Хьал. Дац цӀог. Курал дала яла йоал ший. Царех котам араяьлча, котам из эккхе, дика йитте, дика човха ю. Хьал. ЦӀог хьалтӀал дулларгда, ер цӀера яхе ю, дехьа ял. ЦӀог марца-марце юха йоах. Из дӀа латтар ва си Дед Мороз. А, из ла цӀог десташ латтар. Хьавел оз, хьавел, фу даьд яха. Фу яха. Кара Ӏомаь хӀама иштта хул. ЗӀамига боабишка йолча хана денз кара Ӏомаьр иштта хул. Кхохьа оз хӀанз. Малх ба тӀаккха, малх хилара тхо. Массаварг гӀадваха хул. Хьал да Борька латт. ГӀадваха. Баттари. ТӀаккха да тха хӀанз хьадеш латташ. Етт ийцаб. ХӀанз из хьа вӀашагӀ-м делац цо из, хӀанз кхы а хьа из деш да. А, ер санна корде деза йоах цугича. ХӀанз из корде а. ХӀанз алтамаш ийца. Из база тӀа вахача, базара ер тика тӀа вахача вену. ТӀаккха со укхаза сай балха тӀа хьатӀайоагӀа. Яхий со дӀайха да са. Цудухьа лел со ер кӀезига шолдалаш кхераш хӀанз. Так. Ара мух баьннаб, мух шийла ба. Удаш хьачуяр со-м укхаза. Хьажал. Ер боролг яр. Ер котам яр. Иштта хьанар. Разница мел я бӀаргагуш шоана, хьажал. Шаккха ӀажагӀа я. ЦӀа и котамаш сай дӀайолаяр, бахьан дӀадувца йоаллар со. Котамаш масхана лелаяь оаха тӀаккха. 800 тысяч не тӀа москал масса йола хӀама аз дагарича хьатӀайоаллар са уж. Ан цох кӀехке. ТӀаккха гурахьа йохк аз уж. Йохкар йохк, юсар юс. ТӀаккха укх шера доахана дӀатӀадирза. Е тӀам каг ца бича хӀама хулаш дац, ер вес чӀоагӀа ягӀар. Е тӀам дӀакхесса безаш хул. Даггара аз ӀотӀатоӀаяьй кулги цани, тохалга йоацаш. Ер шинне иштта, аз тӀехьнара ӀотӀатоӀаяь урс хьакхача, иштта из дой, домашний цӀагӀара котам санна, вӀаштӀехьадалац цӀагӀа урс хьакха. Ну, беркат да, алхьамдулиллахӀ, 9 кила совгӀа дулда-кх ераш. Хьажал, цхьа хӀама дувца йоаллаш со шуга. Хила, из кхалсаг дагайоах сона, мел я хац сона из. Инстаграма чу Цхьа объявлени яр. Цу чу яздаьдар, дукха ма йий из-м. ЦӀагӀара фуаш дохка аьнна, цхьан кхалсага из мах оттабаьбар. ТӀаккха цу кӀал дукхача наха фуаш деза йоахар, цхьан кхалсага из яздаьр. Фуд цига де дезар аьнна яздаьр цун объявлени тӀа. Фу яр, комментари тӀа. Ӏуйранна дӀайода со, котам бу, наӀар хьаела аз. Делкъанга бераш дохийт аз фуаш хьачуда. Сайранна буне дӀакъовла бераш дохийт аз. Дийнахьа царна аз тосаш бола ши бий хьажкӀа ба из, аьнна. Из цо аьнначох, цох сел чӀоагӀа из атта хийтта сона, Даьллахьа. И фуаш, дулх хургда ма дарий укхаза, ерал дукха аз ераш лелийча, аьнна. Керта чу хьачудена хӀама кхы дӀа ца доалаш. Шийна инкубатор ийцийта, кхоалагӀа цхьаькха шиъ эсла, цхьаькха цаӀ ийца. Ва везан Даьла, ма чӀоагӀа харцлийнай-кх из кхалсаг. Сона хац из язъяьр малий. Но харций, чӀоагӀа лийнай, цунга ладийгӀача, аз, бакъдар аьлча, цу гӀара, цу шера яьккхийтар дукха кӀориг, ва везан Даьла. Шолел юлен, хьайоахаш латташ кӀоригаш ара шийла йоаца йӀайха моттиг. Цхьанне цамогаш ма хиллинге, ерригаш цхьатарра цамогаш хинна. ТӀаккха йӀайхача эггара хьалха укхаза утракал ящик хьаяйта, цу чу яхкар са уж. Постой йоахкаш. Цу хӀара ящика чу. Уже кхо миссел цаӀ ах хургйолча хана. Мезий дар царна, вовремя ший хана лаьцар аз уж меза де. Уж мезашта хӀарар хьалоацаш дувца хьакхар аз царна. Дувца хьакха яьнначул тӀехьагӀа бӀаргаш ухалар царна. Цу бӀарга уна, хӀанз канала тӀа йолаш я уж аз дарба мишта ет. Дукха кӀориг, дукха котам елар са, цу ветаптеке йодаш фу де деза со оалаш, ютубе чу котамаш лелаечаьрга фу де деза оалаш, е хетар цхьан саго сона ер ма дий хьаяьннаш долаш дарбагӀа, молхагӀа тхона дарба даьланзар. БМВ яха аьрша пакет бизза молхаш-м йир аз котамашта, бакъдар аьлча. ХӀанз а даь ба со, хӀанз а даь накъайоал сона уж, дукха йола молхаш, хӀанз а срок яланза даьр. В октябре 22-го года срок йолаш, аз яхар ховш санна, дӀай-хьай даьрий-кх аз уж, дукха яраш, сага аптека чура ма ийцар аз уж. Со Дала лорайла. ТӀаккха оцун мах тоха беза аьлар. Цунна, цу масса йолаш йолча кӀорига, хӀара кӀориг хьалоацаш мах техача, кхоалагӀа дола сахьат бийсанна доладеннар со йисте яьннача хана. ГӀаж йолчун, боабишка йолчун, оказывается, из гӀажи боабишкаи тоха безаш хиннабац, из тӀехьагӀа мича хана тӀехьагӀа кхер сона. Подряд ӀочудолхӀа аьннад сона. Но кхоалагӀа дола сахьат бийсанна дар со иштта тӀехьа яьнна хьачуенача хана. ТӀаккха аз яха-яхача, эггара дикагӀа йола хӀама перекись водорода я. 8 литр йода ведра чу лай леггих шо хьатӀалеж ма латтий шо аьнна. Кхо-йиъ пузырь хьакӀалтӀайоаккхаш, из пластмассовый шиширг Ӏочуйохийташ, из мо лир аз царна, ва везан Даьла, 20-граммовый шприц бий, хӀарачун бага чу Ӏочуетташ, из 20-граммовый шприц, зӀамигачун, йоккхачун, сона бе яр-кх из. Ну, дукха котам, дукха кӀориг, дукха къаьстар са. ТӀаккха из дӀадаьлча, из укх дӀадаьлар, Даьла къахетамца лер дӀаялар, юсар, юсар, зелёнках хьалекъа йисса, да, зӀамига бераш санна, уж мел йолаш йола котам. Ютубе тӀа хӀанз са канала тӀа йолаш я уж видеош. ТӀаккха кокцидиоз да аьнна, вода дайса аьнна, духхьал ченханца царна удаш бехкам баккхалаш далара. Котамаш лелачарна дезаш хӀама да-кх из. Царна молхаш еза аьнна, царна цхьаккха тайпара новкъостал деш сона хац хьона. Е са ераш, ераш духхьал тӀакӀалтӀара яьннараш, е иштта массане ераш, ераш. Лоацца аьлча, царна укх котамашта ца хулаш у дац. Дунен тӀа агӀан ца хулаш лазар дац. Фашкирг, бунча, кокцидиоз я хьалха хиннадац йоах уж лазараш. Мези, у, котами, у, котам у хилча, бийса ялалехьа, Ӏуйре хьахилалехьа масса йола котамаш яйяд. Короче говоря, ГӀазкхашта тайна, из аьннаш дола кхалсаг йий из аз. НеӀ хьаелла аз. Цо мӀаргица елла аз, йоагӀар из неӀ хьа. Мишта елла хац сона, цун неӀараш мишта я. Харц чӀоагӀа лийнай шоана из. Котамашта, хӀанз ераш ткъо кӀориг хилара, агӀан тӀехьа бӀарг кхаьчар са. ХӀанз хов сона фу де деза, дукха я аз ераш лелаяр, мала укх кхийттача, мала лазар кхийттача. Кхеталехь хьажа отт со. Но аз агӀан лур фий, йод лу аз агӀан, Ӏаяьча хана денз царна трёхлитровый банкилги чу кхо-биъ тӀадам Ӏочутосс аз цу чу йод. Мерза даь шекар теха хий лу аз агӀан. Перекись водорода оттаю аз агӀан. Из лош ди, из ала, из дац ала хӀама дац, Дала акхала. Мезаш дуст хьокх аз. ХӀанз барайтта тайпара молхаш я, аз дуст хьокх. Шин тӀам кӀал хьокх, тӀам кӀал температура яйха ма йий цар. И копчика хьокх. Вот яйха йолча гуллу уж мези хьа. Цу мезаш фашкилгаш яйт, бунча чапилгаш яйт. ТӀаккха хьа дуне мел хьа котам кӀориг хилча, москал хилча, гӀаш хилча, боабишка хилча, хьа бӀарг дӀакхачац царга. Цамогаш хинна котам хьона бӀарг кӀалара дӀаяла гӀерт. Из дӀа а яьнна, дӀа а баьлча, цхьаннахьа йоалаш хул хьона. Хьа кура хьай тӀакхаьчача хӀама лоаций Ӏа. Но цу юхера бӀарга чу хий отташ лазар да цхьаькха чоп мо, микоплазмоз оал цунах. Из вообще сийна цӀи я. Короче, кегар ба, котам лелае атта, атта дац. Бежан доахан леладеш барайтта дакъа атта хет сона хӀанз. Но хӀаьта а сона дега, сона сина еза котамаш. ХӀанз 18-го хьаяь езаш кӀоригаш яр тха, хӀанз кӀира тӀехьа яхай оаха аьнна, хӀанз цхьан кӀира цӀе котамаш хургйолаш йола уж я. Е бройлераш аз йохк, ший гиг Ӏочуйоал аз укх чу, ший дихк, ший кортигара дӀа мел иккхаш йола хӀама Ӏочуелле дӀайохк аз ераш. Наха ераш езара лелаю, тха цӀагӀа ераш езаш саг вац. Но чам бий, моз мо я. Дар долча хала дешам бӀарг ма го ераш Ӏажа мишта я, ераш мишта я. Чам бий, моз мо ба. Хьалда мича ала хӀама дац цох. Но вай цӀагӀара лелаеш йола котаме дулх цхьа чӀоагӀа да, АгӀа дулх ший бройлер дулх да. Единственное, агӀа наькъе къоаста йиш йолаш дола хӀама из да-кх. Котамаш лелае безам болчо лелае еза. Но Даьла возалора, уж дӀа ма Ӏама, уж хьайоаккхалца. Царга ди дукха-дукха сай я, дукха нерваш я, духьал хӀалаквоагӀар. Уже йоаккханчул тӀехьагӀа елча кӀориго фу дар хьо укхун аьнна. Иштта хӀамаш хул-кх. Доал деза массадолча хӀаман, массадола хӀама, газ яр, устагӀа бар, етт бар, фуннагӀа йолча хӀаман цӀи хьай дӀа ца Ӏамий царга, наха дувцачох дош хургдац. Даже гӀерта везац цох, хӀанз ладувгӀа из де. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо, везан Даьла. ХӀаьта а котамаш лелае еза. Лелае еза, ткъо эцаш, итт эцаш, цӀи шийна цо фу доал царех хилац. Но аз санна 300 е 400 е кӀоригаш хьайоахийташ, царна фу де деза ца ховш, Ӏа юкъе царна, массахана хилац ахча царна ялат хьаэца. Царна, цар доаханал дукха яа хӀама ю цар. Доаханашта Ӏуйранна Ӏа дӀалуш дола яа хӀама я, хӀанз аз ехкаш йолча цу боабишкашта, цу котамашта цхьатарра хулар тха. Иззал дукха ялат деза аьнна. Е агӀа ераш са, цу хӀанз аз са доахана оаттийлаш йола из ялат, из ялат я тӀагӀар. Ераш моз мо мерза йолга хов сона. Иштта кӀезиг-кӀезига лелае еза, лелае безам болчо. С малого дӀадоладе оале гӀазкхаша, из санна кӀезига хӀама тӀара дӀаволавала веза, со санна са меца тӀа ца ветталуш. Иштта я са оамал массадолча хӀамана а. КӀезига хӀама хьаийца, Ӏе хац сона. КӀезига хӀама кийчъяь Ӏе магац сона. Иштта хила еза кхераш, яле, массайола боабишка, гӀаж, массаьрга а. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо, яхилар са видео. Лайкаш оттае ше безам болчо, чӀоагӀа гӀулакх хулар, комментарий оттайора, яздайора, чӀоагӀа гӀулакх хулар. СагӀа хилда шун.